doh nom. Ajeh chu leiset a ken ka ngaichat pen a vahchoi la kasah ding kana thumna nom hinga. Tunia a vahchoi la isah sah a, kasah gu hilouva asa ho, Pathen mite ho, Pathen vahchoina sate ho, ihung vil pa hi kagel le kasetna tampi akilangin. Ahivangin, Pathen in eingaidam ahitah jeh in, nangho jouse kamuna hi eingaidamna phatchetna ahi. Hichun hitobang mi chonse Pathen in eingaidam a tunia nangho ma anga kadin thei hi kakipah in. Hijeh in amasapen in Pathen kathangvah in. Kakipah in, Facebook a kahin sei bangin, eima kigel ahi theilou dan dan. Keima kana kitoh gon hile, tunia hi lasa mi ni ham khat toh kaman bom a, kaum ding ahin, tunin Pathen in eitoh gonpi ahina, nangho jouse nahung u hi mantam kasan. Khat cheh hi kin kakou ding hita leu chun kanei in jong tah pon tin. Tunia mantam tah a nahung kalson uva, kei mi lhasam mi hatlou mi chonse pa koma Pathen loupina nahung phon u kagel le, lamdang kasa in Pathen hi athupi mama in. Kin ama genthei kathuhna imacha hilouvin, aman eile dihpina le aman eilena hi atamin kasim jou jai poi. Seileng sun nilum jan khu ban sei jong kasei chai lou ding ahin. Kagentheina ima hilou, kin love song kalelhah le ju le sa kalelhah ima hilouva, Pathen phatna kamu ho tamtah kamu ho hi. Tunia kasei nom ho, kasei lhung ho, ahilouleh kaseidoh jou lou ding ho Pathen in eihetpeh intin, inam sunga jong sei inge ti hi Pathen koma kathumna kataona hihen lang, nangho jousen jong neitaopeh un. Nikum tuni phat in, Singngat langa Molbung jang a, Molbung jang a chun Pathen thusei in kana kalsong. Tia chun, khu neocha chun birthday kamang uvin. Ken jong birthday hi jeh chun mithai packet khat kachoi. A in chu kadon in 10 val beh ahi. Chun mithai packet khat jong chu tamtah ahi na mo. Kachoi in. Khunu khupa toh kamang hon. Hiche ni jan kalunggel chun, movie le vang kasopi chen toh ahi. Lasa khat in kikou uvin tin lentah a kaman e ti hi keima toh u ne. Keima kigel e. Keima kigel chu hile, hiti chu hiding ahin. Neo ding ahi. Pathen toh u ne hi jin alet dan dan kasei jou poi. Chu nam mina hung kalsong hi hin. Pathen mina hung kalsong hi hin. Nang chan kamu kei ti nang kasa ahin. Keima kigon khan lama Pathen program eigon ti hi. Kagel ahile, Pathen thu hi ipi ham ti kangaito ahile, Pathen thu kiti hi, ei hi ei dinga kiseimo lou ding. Pathen ei dinga kiseimo ding, ti pa hi Pathen thu ahi. Eima khu thil thun hi teitei hen ding ana bol leng. Hithei lou ding ahi. Tunin, Pathen thilgon kamu in, nangho jouse jal in avel vel in Pathen kathangvah in. Chungchon in, lasa kiti, Pathen thu ahi. Lasa hi, la kiti thupi dan jong, Facebook ho jong kahin jih in, kajih in jou ji pon, la thupi dan kasei phat le kasot den jin. Kajinu tucha kahung dindoh pon jong chun nasei sot lou ding ahi tin. Pathen jal in Sunday ni cheng nung le, malanga min einga tho jin, Pathen thu kasei jin ahile. Thil dang dang a ding chun katahsa hin kahi jong chun. Pathen thu seina ding le, Pathen thu a dindoh a. Pathen vahchoina ding chun ka-o hing lal pon. Katahsa hing lal pon. Tunin hiche sanga kalhahsam vangin Churachandpur gel la khumin kahung. Tunin kahat laiya la kasah ho sangin, kalhahsam nunga kalasah Pathen in phatthei aboh jal in, inam miten halna nanei in. Hiche jouse hi kei sem hilouvin Pathen sem ahi ti kaphondoh nom e. Hichun Pathen hi la sem them ahi. Tujingkah in kalekha jihna chun, Facebook a kajihna chun iti kajih ham tile, leiset a ban mi tamtah in Zion khopi kasah hi ahi tin. Hiche Zion khopi kisa hi mi tamtah in kahi sopi e ti hi Pathen thu ahi jeh in koiman ajou sei sam pon tin. Mi tampin halna neipe tin asei in. Hiche ban hi Pathen kalungsunga ahin lhah a. Pathen la sem kin jong kangai nom a. Hiche ban hi banga ngai thei le. Vana Pathen in tahsan chate isah diuva asem la kichan dia ngai ding hita. Hichun hiche sah kal chu kangah le le hi kati e. Hichun hiche sa ding chun kigo. Mi tamtah chu Pakai, Pakai ti chan chu Pakai kom lut ding ahipoi. Hichun ahung kikhom kaloi kapai jouse. Tu leiset a hin kilungtoh tah in la sa khom hih jongleu, vana lang chun Pathen in isah diu la semsa na koi in. Hiche isah ding u chu le nahat tah a isah diu ahi jin. Kangah lel jin. Hihin Koi hile anu apa sanga kei, eingailu jong kasei ju lom ahipoi ti. Bible a chun Jesu Christa in aphondoh. Pathen akingai jo phat in, Kiphatseina lou chu iji dinga hat chan jong um ji. Kei hin, kajinu tuchan kasipa bolna a chim kon. Ahivang chun, thang la la le chun, chapa ni le chun, kei na kon ni le. Sei bangin. La sa jeh a kicheng. Mi la sa jeh a, la sa na kimu kha nei. La sa i china chana tu phat na chu, no banga chu ga va le. Lunggel a chu ei mihem lunggel a chu gel ji. Mukha mukha chu ga pui a mi thangcha ji nu ati ding jong chu ngaichat um ji tho e, jong chu kithanom e. Ahivang a hiche ding lai ta, ji pan ting ko kipua um chu ma ding a nu na chan um ji. Chua jong taona ko mun lang. Chua jong taona ngaichat ka phong nom e. Sam bung 50, chang 15 na chun. Na genthei teng hung tauvin. Na huhdoh inting, nei vahchoi ding ahi. Loupina Pathen chang ta. Hiche Bible chang chomcha hilchen in kating ka ngah ding ahitan. Hiche lai mun hin. Pathen a hinkho hi, Pathen a hi ti ka pi a pan in genthei na ka thui. Ka kivei na phalou le, ka nei ka chah phalou ka lelhah phat in. Masanga min hiche kigal mu, ka vai jou langa khong. Min hala na pu ji, chi na pu ji, sum na lo ji na che. Kin ka na pu ji. Phat khat na doulal diu hi ka ti ji. Ka pen thah phat in kin ka pu lou hi thei tapon. Ka kivei na phalou ho ka lelhah phat in. Hichu chu ka pu ahung ngai tan. Namkol ka kipat in. Suna pu ho hilou. Kg 50 khat chu kilometer ijat ham lamto a pu in kiti chu. Aha, hichu chun jingkah le hin. Jan le hin mi in a thil pu in chu ka kilah a in a kikoi a. Jingkah le kipu ji, jingkah dam. Chu ka pu lai in. Hilai mun a hin. Ka nu nei son doh in jingkah khat chu he boi, en ne na ngam hi poi ati. Ka naopa Lamka na school kai hin. Ama chu kin chu hei le sum hol ka hi. Ka ni ka cha hol na hung lamdang phat chu insung kimanchah dan a ha in. Genthei na tamtah hol a kon in insung maicham ka hin kibol doh vin ahile. Dan dan chu ka nun te ka na na se insung en kikoi ka bang e ti. Achu chu busy na mi ti ve. Genthei lai tah a, thu mu ding um lou lai tah a, Pathen a tao kal le Pathen a kipa thu sei kal nga lou na chu na kidim ji. Ken chu insung maicham ka hung u le. Genthei pumpum in ka genthei lai tah chun, kinungheina thei ding tamtah ana um e. Kinungle kit na thei tamtah ana um e. Hiche lai tah chun Pathen in. Eina chingin, eima hat vang hi pon tin. Hiche ka genthei lai tah chun. Pathen koma kana taovin, Pa, na vahchoi la nei sah seh. Na vahchoi la ka sah nom e, tia. Ulung pumpum le mitlhi soh pumpum a Pathen koma kana taona. Pathen in tunia eisan kit chu ka phondoh nom jeh a chu. Hiche sung chu ka hin sei. Hichun la ka hin sahdoh na thusim tamtah aumin. Ka pengthah dan jong aumin. La ka sahdoh na dinga sum ka lona tamtah aumin. Genthei ka thuhna Christa jal a tamtah aumin. Cho jouse sei leng sao ding hin sei ding lam ka lam a pat a hung nei ding. Pathen phaisah pi vai le. Cho jong in sei ni ko jong min tin i ngai tho diu ahi. Sa damo tah in tun um jong leng. Ka damo na hi. Lhagao a hatna ding le. Lhagao a halna i nei theina ding le. Lhagao a mitlhi tui sona ding le. Lhagao a thahatna dinga tahsa hi lhasam a natna hi Pathen in lou tabang a eipeh in ka kilai. Hia chu Mihem khat in adam thei ding ahi lou kihi lou a. Anatna heimil lou a Pathen thu ahi agel phat le dam ding ahi ti hi. Sei jong kana sei. Tunsen kiti sukmu langa khat um e. Hiche lai mun a um ho khat in message in text in. Hitobang bang natna kahi in. Hitin ka dammo in taona nin manpi. Ka natna hitobang bang ahi. Tin thutoh ho in nei in kin ka seipeh na chun. Na natna heimil lou a Pathen thu na gel thei teng le na dam ding ahi, ati. Ahi chu Pathen in ahin damsahna um ahi. Na natna chu boi kiti, na natna chu ipi jeh ham Pathen in na manna nom khat um hi ding ahin. Hichun Pathen thu ha gel a na gel a. Na natna sanga Pathen thu chu na ha gel thei teng le na dam ding ahi ti chu kana sei. I lou jong kiti le i pu i pa, i nu i pa te ho masang ahin, lhahsamna jong akisei jin, anom hi. Tenggol kipu in aphat chang lou ahi. Kilhasam ahin i lunggel jong masanga chu kiti le. Pathen thu a neo kham kham in kikalson ji lai a chu. I sei ding khat jong hi jung jal a kigel a kisei hi. Hiche natna hung kitoh a pat hin i lupna jong hi kum lang a hung hi phat hin. Lunggel jong kichim be hin. Jong le Pathen in lunggel ho, chihna ho, in pen tin. Pathen in phat khat le damna in peh a, damtah a i kimuto diu jong. Kinepna u i phondoh ta hana, taona in kop ding ti chu hi in. Ka kipa le hi, ka seichim thei pon, a jot lam teng le nahon mi tao diu hin. Ken jong ka kipana, ka insung mite ho toh chomcha ka sei nu hin jui un lang. Keiho hiche in mang ka ting, lhahsamna le, kinlal nan, in set jong leng, Ken jong nangho masanga Pathen thangvahna nei inge kating. Hiche chu keiho dinga phat chaina hung hin tin. Pathen itahsan a, Pathen a hinkho imanpi chu gentheina lou thei lou ahi. Kei jong gentheina kala chai. Christa jal a gentheina hin halna eipe, leiset na hin sot gamchan eipuilut thei. O gentheina hethem louvin nopsahna ding kana hol in kahethem ta, vangam kalbi, o gentheina. Loupina Pathen chang. Cross a chun nopna vangam lhun theina dia lampi phapi, gentheina nahi bouve, tonsot khopi ka Pakai kom eilhut ding chu nang nahile, lheng jo tange, leiset na hin, o gentheina. Job sunga, tin vang gentheina hi khomusahna namangin, thohgimna hi mihilna namangin tile. Hiche gentheina hi, mi ngol a kihi, hiche sanga genthei jongleng kasang nalaiyin, gentheina kathoh jou theina dingin taona nei kamu. Thohgimna hi khomu theina namangin tile, lhagao a mitcho kihin, kho kamu theina dingin hiche thohgimna hi, hiche sanga Pathen eipeh be jongle kathoh jou kitna dingin jong taona nei kamu. Hiti chu hin tin, Kimi, hung u boi, Bible, Pathen thangvah kit tau teng u. Hung u boi, Kimi hu. Hai, na. Don jong, keiho sei lang, Pathen thangvah khom kin, keiman achaina, kakipana uvin, ato jouse dingin, phattheina Pathen koma hin thum leng, hichu keiho di phat cheh tan tin. Ai, na phat um le. Vachoi dia lom. Thangvah dia lom. Choiat dia lom. Kahou lai u ka Pathen u. Nang bou nahi. Nang Pathen a kanei khah jeh un. Kakipah un namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Keima lhasam tah e u. Kakipah e Hepa, kakipah e. Nei lungset nei ti kidan hitam. Nei ngailui. Michonse pen nang ngaidam in um thei tina naphongin tunin. Kachonsetna simsen lou nei ngaidam a. Tunia. Pakai, tuni khu, kapen nikho a ding. Koiham lha dinga pha nasah ho. Damsel a neipuilutpi ding jeh in tin kana thangvah tan. Tunin kathangvahna Pakai kataona nangin nasangin. Gamla tah a kona hung kalsong hijongle kasopi cheng toh hin. Halna neitah in Pakai nangma lam ven. Kapen nikho kamang thei uvin ahile. Hiche jeh in neiphatbolna jal in kakipah in namin loupi kathangvah in e. Chungchon in nang Pathen a kanei khah lou hile O Pa. Mi nei kidah ding nunga jong nangin nei kidah louna langin. Mi nei pamse nunga jong nangin nei pamse louna langin. Kidah umtah hijongleng Pakai sopi chengin ngailutna neitah in homtho tah in hung vil uvin. Kei in ima kalethuhpi jou poi, mi lhasam pa hin. Nanga kahin taopi na phat mantam tah hin dalhah u Pakai. Hitobanga chu nacha hatlou lhasam. O Pathen, ihung vil theinau hi nanga kon in. Nang hi ka Pathen a kanei khah lou le tuni namaho hi mupong kate. Hichun kei hung vil u hipon tin Pakai, nangma jana hung kalsong ahi jeh uvin. Lungset in Pakai amaho taona jong sanpeh jing lang. Pakai lunggim tah a nahenga hung tang teng u nangin nasanpeh a. Vahchoi la sa dinga dindoh teng u le mite hon amaho a kona loupina amu theina dingin. Naloupina in kasopi cheng hi von in katin nakithopi nangin namin theng panin kataovin e. Hatlou le lhasam jong le ka insung kei le ka insung miten amaho dinga kataonau. Hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu min in neisanpeh u. Amen. Hichan chu hi o.